Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 23 Out, nou demar avek gran tit. En deteni in fer serten dezord dan son kaso kordgard Anse aux Pins ozordi, en keksoz ki bann zofisye in dir zot pa'n kapab tolere. Servis lapolis Sid Afrik ki lo en misyon 5 zour isi in remet en rapor zot misyon lo lafors lapolis dan lanmen lapolis Sesel. Prezidan Faure in demann bann lazans ki enplike ek sekirite pour fer evalyasyon dan Victoria lo bann risk dife. Nou al lo bann detay aprezan. Bann zofisye lapolis in repran zot travay dan kordgard Anse aux Pins ozordi apre ki sitiasyon in retourn normal. Sa i vin apre en lensidan kot en deteni in fer serten dezord dan son kaso, en keksoz ki bann zofisye i dir zot pa'n kapab tolere. E ver 2 er apremidi, sa deteni ti ganny tire e transfer kot en lot fasilite. Ver 10 er bomaten, letan SBC ti ariv kot kordgard Anse aux Pins, laplipar zofisye lapolis ti deor. I annan ki ti pe asize dan loto e bann ki ti lo en ban la obor. Zot ti pe dir ki sa loder ki anndan dan kordgard i ensiportab pour zot reste anndan. Pandan sa letan, dan kordgard Anse aux Pins ti annan trwa deteni an kontan sa sispe ki pe rimann pour lanmor en prizonnyen Montagne Posée wikenn pase. Ti enposib a sa letan pour SBC konfirmen lekel dan sa trwa ki ti pe fer dezord, vi ki zofisye responsab kordgard pa'n oule donn lenformasyon lo sa size, an dizan ki kordgard santral ki devret pe koz avek SBC. Me letan nou'n laba, in annan tou lendikasyon ki ti sa deteni sispe, Ian Tiram, ki ti loter tou sa dezord. I an detansyon depi Dimans pour koz lanmor kondannen Roy Philoe. Ti dan en lot reportaz ki SBC ti pe filmen kot kordgard santral ver midi edmi ki lapolis ti donn serten lenformasyon lo sa ki ti pe pase Anse aux Pins. Nou annan rapor ki i annan kek aktivite ki arive dan kaso Anse aux Pins, ou bann gard pa le antre. Se dir nou en kou ki pe pase. Bon, dan kaso Anse aux Pins, nou annan en deteni ki pe rimann, sipoze 14 zour apre ki son case ti'n al ankour, in ganny lord pour rimann Anse aux Pins. E in arive ki sa deteni in fer serten domaz, osi byen in fer serten malpropte dan kaso. E vi ki ou konnen pour dir Anse aux Pins i annan en kordgard ki'n ganny fer ansanm avek aircon. E de la, i fer serten loder dan kaso e pa konvenab pour nou bann personnel travay aktyelman dan kaso. So, ki nou'n fer, nou'n ganny kontak avek lotorite konsernen e bann dimoun ki asiste nou pour netway kaso. La aktyelman kaso pe ganny netwaye e sa deteni pe ganny deal avek accordingly. O menm moman, Anse aux Pins, en dizenn zofisye PSSW ti arive pour met sitiasyon anba kontrol. E ver 2 er, sa deteni ti ganny transfer kot prizon Montagne Posée. I ti akonpannyen par en ventenn zofisye lapolis PSSW. E deswit apre, zofisye prizon ti anmenn li kot kaso izolasyon, kot la i ekspekte ganny sirveye a tou moman. Servis lapolis Sid Afrik in remet en rapor zot misyon 5 zour isi lo lafors lapolis dan lanmen lapolis Sesel. Sa delegasyon nef dimoun sorti dan diferan seksyon lapolis Sid Afrik in vin isi pour evalye servis ki lapolis pe ofer e vwar kote ki fodre annan amelyorasyon. Zot misyon isi swiv diskisyon ki Prezidan Danny Faure ti fer avek ansyen Prezidan Sid Afriken Jacob Zuma lannen pase, swivi par en vizit ki Komisyoner Lapolis Kishna Labonte e Asistan Komisyoner Romano Songor ti al fer Sid Afrik an Mars. Pandan ki zot in isi, sa delegasyon in regard servis lapolis an zeneral, an servan bann rekomandasyon ki ti annan pandan sa vizit an Mars konman gidans. Apre zot in fer en rapor dan ki i osi annan bann rekomandasyon, en dokiman ki ti sinyen par Asistan Komisyoner Romano Songor e Ted Barbe, e sef delegasyon lapolis Sid Afriken, Lyetnan Zeneral Mark Somisa Magadlela. Msye Magadlela i dir ki Sesel pa pou neseserman kopi sa ki Sid Afrik i fer. And we made now our own, it cannot be findings. We made our own recommendations, of which as a committee we need to, that is the handing over you saw, that all the recommendations that we have agreed upon, we compiled them in a form of a report, and then the National Commissioner of Seychelles, also a copy will be given to the National Commissioner of the South African Police for them to apply their mind as to check as to whether the recommendations are befitting the enhancement of policing in both areas. It should be not the question that we should actually copycat, we take what is obtaining in South Africa, because it might not fit in Seychelles. Hence, we wanted to come together to say what would be the document which will be exclusive and unique to the Seychelles police. Bann laspe travay lapolis ki'n annan latansyon partikilye lo la, i enkli anploy nouvo zofisye e formasyon, travay detektiv e ranmas lenformasyon lo krim, travay avek lisyen, parmi enn de lezot spesyalizasyon. Lapolis Sesel in deza ganny bann tel lesanz avek lezot group dan lepase, me Komisyoner Labonte i dir ki sa enn i diferan. Vi ki nou'n asize, nou'n fer en working paper. Nou'n travay lo bann, nou ti'n fer rekomandasyon zot, ki nou krwar zot kay, kot nou krwar nou fay. Me zot in vin plito vin analiz nou lafors, get nou needs. E apre zot in assess nou needs, zot in fer rekomandasyon. It is from there that nou move forward. I pa vedir tou ki zot rekomande nou pou enplimante deswit. I pran en process ki pou al en pe letan. E sanmenm sa, ou pou war mon pa'n involve dan okenn signing ceremony bomaten. I plipar mon bann depite ki ti angaz zot dan sa bann diskisyon. Ni Inspector General Sidafrik, ki mon konn li byen, i pa'n vini isi. In anvoy en lot dimoun. Se apre sa ki nou pou zwenn sa de, mwan konman komisyoner, li konman Head Inspector General, nou pou zwenn, apre ki nou'n vwar nou gouvernman respektif, pour nou kapab met an plas ki nou devret fer, kot nou devret ale. Akoz pour nou kapab enplimant sa bann keksoz konman nou ti anvi, nou pou bezwen backing nou gouvernman. Bi sa misyon alor e bann rekomandasyon se pour ede ogmant kapasite lapolis dan tou domenn posib, ki swa dan bann stasyon lapolis oubyen dan kominote. E remet lafors lapolis lo sa nivo ki Komisyoner Labonte i dir ti ete dan son letan. Mwan, mon ti a kontan lafors lapolis ki ti sa nivo ler mon ti antre dan lapolis an 1976. Se avek fyerte ki mon pou dir zot ki lapolis Sesel ti enn pli meyer dan Losean Endyen sa letan. Me nou konnen ki lapolis, son performans in deklinen, mon pe pa al bann rezon akoz in deklinen, me nou konnen in ariv sa. Alor, i pa pou pran 40 zour pour nou fer li remonte. Mwan, mon ti a satisfe si pandan letan ki mon la, si mon kapab, so to speak, pez fren, anpes li desann e fer li pran en lot lapant kot gradyelman i monte. I pou pran letan, i pou pran kantite letan. E nou pou bezwen dimoun kalifye pour kapab ed nou fer sa, nou bezwen reget dan nou scheme of service. Sa misyon servis lapolis Sidafrik i kit pei demen. Prezidan Danny Faure in demann bann diferan lazans konserne ki enplike direkteman dan sekirite lavil pour al fer en evalyasyon konplet Victoria e pour fer en rapor ek rekomandasyon lo kwa ki pa devret la, e sa i enkli osi bann aktivite ki pa devret ganny fer dan lavil. Prezidan in donn sa lord apre ki ti annan en gro dife dan stor SPTC lo semen ki al Nouvo Port anvil de semenn pase. Sa i form parti mezir ki dirizan pei i oule enplimante pour protez lavil. 16 zour apre ki sa gro dife ti pran dan en stor SPTC anvil, Prezidan Danny Faure i rankontre bann sef e o zofisye servis tenny dife ek sovtaz, lapolis, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, e SEYPEC, ki en risk potansyel pour okazyonn dezas dan lavil dan ka dife. Zot in koz lo sa dife, sitiasyon sa zour e mezir ki devret pran pour anpes annan ankor dife, sirtou bann dife sa lanpler dan lavil. Mon krwar i enportan pour nou vwar ki bann kontrent, ki bann defayans, ki bann sistenm ki nou toultan ganny prepare, epi nou, ler i ariv problenm, kekfwa sa sistenm, bann protokol pa marse. E mon ti a kontan ki nou partaz en pe sa. Apre, dezyenmman, baze lo sa ki sorti dan sa meeting, ki mannyer nou devret prepar nou pli byen E an menm tan, sa i anmenn nou pour nou fer en refleksyon lo Victoria li menm. Akoz mon krwar nou tou nou'n eksperyans sa sitiasyon dan Victoria ki permet nou demann nou lekor, si demen en lot sitiasyon i arive ki nou pa demande, Victoria, nou lavil, pei bezwen pe planifye li lo lonterm. Prezidan Faure in dir ki i neseser pour reget fason ki lavil li menm i organize e pran mezir ki a ede protez li. I annan serten bann enfrastriktir ki dan Victoria, nesesite pour regarde kote sa bann enfrastriktir i devret ganny transfer. Akoz tou bann keksoz esansyel pour pei i la dan Victoria. So, mon krwar zot osi zot in fer sa refleksyon. Donk, nou meeting, en meeting travay. Nou pe al met latet ansanm la apremidi. E mon ti a kontan ekout zot, et fran avek mwan, pour ki nou kapab trouv solisyon e pli byen organiz nou pour nou fer fas avek okenn evantyalite a lavenir. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i enn bann akter kle letan i annan dife ou lezot dezas dan pei. Nou annan en kantite landrwa ki pa pe comply, e i annan serten keksoz ki, aktivite ki pa sipoze pe ganny pran plas dan lavil ki pe ganny fer. E alors nou bezwen fer sorti tre kler pour nou evite ki en lot lensidan ki kapab vin pli grav arive dan lavil. Par egzanp, nou annan takeaways, kot parey sepa ki bann boutey gas 48 kilo. E zot ti pe esey entrodwir bann tank 500 kilo ki ti pou met dan lavil, kot sa i ti en vreman gro konsern pour nou, ki nou bezwen al take up pour vwar ki pli bon fason pour nou zer sa, e ki i pa vin en katastrof dan lavil li menm. E SEYPEC li menm son lokasyon la kot i ete aktyelman, i pa en risk? Sesel i pti. I vre kot SEYPEC i ete i en risk. Nou annan diferan fasilite otour SEYPEC ki kapab kree en lensidan, me selman sitiasyon bezwen ganny revwar. Enn bann defayans ti mank lekipman pour konbat kont sa dife e osi lekipman proteksyon. Par egzanp, sa dife ti pe prodwir en kantite gro lafimen. Be i annan serten nou bann partner ki ti napa sa bann lekipman apropriye pour koste obor, par egzanp, mask ki ou bezwen, ki nou bezwen pour protez zot lekor. Sa bann lazans in ganny 2 semenn pour al fer en evalyasyon risk dife dan Victoria pour zot prepar en rapor avek bann rekomandasyon ki zot pou soumet avek Prezidan lo kwa ki devret fer pour anpes annan dife a lavenir dan Victoria ou pour pli byen protez sa lavil. Prezidan Faure in akeyir 15 travayer ki'n pran zot retret dan servis piblik lafen lannen pase. I annan serten sa bann dimoun ki'n fer plis ki 40 an dan servis piblik e Prezidan Faure in donn zot sakenn en kado konman siny lapresyasyon pour travay ki zot in fer. Pandan en seremoni State House, Prezidan in remersi zot e promet zot ki pei pou kontinyen travay pour ki zot rezouir zot retret dan lape. Ti annan bokou figir familye parmi sa group dimoun ki'n fek pran retret lannen pase ki ti zwenn avek Prezidan Danny Faure State House bomaten. Miss Merna Chetty, par egzanp, ki bokou ti konn li konman Manman Fe dan progranm zanfan, ti'n fer 45 an avek Minister Ledikasyon. Msye Giovanni Ali, ki ti en enstrikter lanmizik, ti'n travay pandan 40 an. E Msye Jerry Souris, ki ti ansarz progranm kot Konservatwar Lanmizik, ti'n fer 33 an. Me retrete parmi sa group ki ti'n fer plis letan dan servis piblik, 47 an antou, ti de madanm, sa i Madanm Monica Juliette, ki ti en zofisye kot Servis Proteksyon Sosyal, e Madanm Yvette Orphé, ki ti en court orderly. Mwan, mon ti en pe sagren ler mon ti kite, akoz mon, a Boulevard, mon kontan li bokou, bokou menm. Mon ti sagren. Fransman, mon dir mon ti sagren. Selman ou kontan osi, ou pe al pran repo? Mon kontan, mon pe repoze, akoz en bon pe letan mon pe travay. Alor la, i letan pour mwan repoz en pe, ou war. Travay, laplipar ditan kot mon travay, mon travay avek piblik, e sa i donn mwan satisfaksyon ler ou war ou kapab konmsi ed piblik. Apre mon ti kot Planning premye tan, ler mon ti fek konmanse. Apre mon al kot Social Protection. Laba osi, parey bann dimoun mwen fortine ki vini, ki nou ede, sa i en keksoz ki ou santi pour dir en bon satisfaksyon. Defi napa, mwan, petet kekfwa, Petet ler ou pe travay, parey bann dimoun ki vini, ki ou pa kapab ede, sa bann keksoz ki fer ou bann defi. Mon plan pour le moman, mon krwar mon'n travay sa kantite. Mon pa'n ganny sans pour mon kot mon lakour ek zanfan. La prezan mon ava avek zanfan, apre pli tar mon a gade ki pou fer. Lo kote bann msye, sete Msye Philippe Palmy ki ti'n fer plis letan dan servis piblik, 43 an an tou. Msye Palmy, ki li osi i tre koni kot Minister Lasante, ti'n dedye son karyer an antye dan laboratwar kot Minister Lasante. Mon ti kontan Microbiology Clinical Lab. Par egzanp, letan ou war en pasyan malad, i kriy ou aswar pour al analiz son esantiyon pour teste, epi ou kontan apre sa, ou al dan ward, pour dir sa pasyan has improved atraver ou diagnostik ou fer. Ti ankouraz mwan. I pa fasil laboratwar, e mon anvi ankouraz bann zenn. Pa dekouraze, parfwa i annan bann challenges, selman ou annan en bi. Ou travay en profesyon, kanmenm parfwa ou ganny met de kote deryer. Pa dekouraze, i en travay nob, press on, travay. An tou, 17 retrete ti'n ganny envite pour sa seremoni State House, me de ti absan. Letan i ti pe adres zot, Prezidan Danny Faure ti remersye zot e promet ki pei pou kontinyen travay pour ki zot rezouir zot retret dan lape. E si lazenes ozordi i anvi sers fason kwa ki'n fer zot reste dan zot travay pour tou sa bann bokou lannen, nou pa bezwen al dan liv. Nou annan zot e bokou zot koleg en pe partou dan nou bann kominote kot nou reste. E pour lazenes, zot reste sa pwen referans. Konman kado, sak sa bann retrete in ganny en let remersiman e lapresyasyon e osi en pti kado finansyel. E touzour State House, bomaten, Prezidan Faure ti akeyir Minis Leta pour Zafer Etranzer Zaponnen, Masachika Sato. Sa minis i dir ki in vin isi pour ranforsi relasyon ant Sesel ek son pei, la ki Zapon i annan plan ouver en lanbasad isi apartir lannen prosenn. Atraver en enterpret, in dir ki in diskit plizyer size avek Prezidan, parmi i lekonomi ble. So some of the points were the bilateral relationship and cooperation in the past based on some of the projects. And also we talked about the free, open Indo-Pacific strategy. And under this strategy, we were trying to advance the blue economy as well as blue security. We also requested that President will be attending the TICAD 7 meeting that will be held in next August. So I can say that we saw some of the directions we are going to in terms of strengthening our relationship, and especially it's important to continue our good old friendship. Pour amelyor sitiasyon lavi dan bann distrik, Departman Gouvernman Lokal pe travay lo diferan proze kominoter. Pandan en vizit bomaten, Minis dezinyen ansanm avek en delegasyon sorti kot sa departman in vizit kat distrik pour regard progre ki annan lo sis proze. Toulezan, Departman Gouvernman Lokal i enplimant proze dan bann distrik partou lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa bann proze i enkli konstriksyon lakaz, semen, parmi lezot. Zisteman, en landrwa ki semen pe ganny konstri i Mon Plaisir dan distrik Anse Royale. Minis dezinyen Macsuzy Mondon i dir ki sa semen pou benefisye en pe plis ki 30 fanmir. I annan menm dimoun ki pe esey fer son lakaz. Tre souvan zot ganny problenm pour zot kapab transport materyo akoz napa semen. Zot bezwen pe transport materyo lo latet pour zot kapab anmennen, pour zot kapab ariv kot zot proze konstriksyon i ete. Donk sa, mon krwar sa semen osi i enportan ki a kapab, letan nou'n fini fer li, deservi sa kantite fanmir e ava fasilit osi devlopman dan sa area la, Anse Royale, kot nou pe fer sa semen. Apard ki sa semen ki ganny trouve dan kre Mon Plaisir, en lot proze ki sa departman pe fer e ki'n preski fini i lagrandisman biro ladministrasyon sa distrik. Biro ladministrasyon distrik Anse Royale i parmi set biro ki pou ganny servi par bann reprezantan Konsey Rezyonal. Lot distrik ki Minis Mondon, akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal, Marie-Céline Vidot, ek lezot travayer sa departman ti vizite, ti distrik Cascade. Kot la zot in vizit landrwa kot vye sant kominoter Cascade ti ete avan ki i ti ganny detri par dife. Zis pour rapel, sa lannen i fer 4 an depi sa lensidan. Tou sa ki an ble i ganny konserve. Bann rouz la, sa i nouvo. Sa nouvo, wi, nou fer, e nou pe azout lezot bout avek building. Pandan sa vizit, arsitek ki pe travay lo proze pour rekonstri sa batiman, Brian Chang Tiseng, ti donn Minis plis lenformasyon lo bann travay ki i pou bezwen fer. Lo son kote, manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour sa distrik, Charles de Commarmond, i dir ki i annan larzan ki sa departman in gannyen dan bidze ki kapab ganny servi pour konstri sa nouvo sant. Mon le, si i annan okenn keksoz pour ganny fer, ki al ase vit, akoz at the moment, nou le ki sa, i annan serten bidze ki kapab ganny servi e ki mon le ki o pli vit posib sa bann bidze, avan nou perdi li, i ganny servi towards sa bann proze. Baie Lazare i en lot distrik kot Departman Gouvernman Lokal pe travay lo de proze. Premye i en bout later dan zanmirant Dame Leroy, ki sa departman pe mazin konstri 10 lakaz ki pou ganny servi par bann fanmir ki ganny konsidere konman vilnerab. Lot i en bout semen Anse Poule Bleu, ki Minis Dezinyen i dir zot pe rankontre en pe difikilte pour konplete. Nou'n konmans travay lo la depi lannen pase e nou'n ganny problenm avek kontrakter ki nou pa'n kapab fini, nou'n bezwen tir kontrakter lo site. E la prezan nou'n al regarde ki mannyer nou kapab travay, fer sa proze pour nou kapab zisteman konplet li dan en pli bref dele letan. Me parey ou konnen, ler ou tir en kontrakter lo site, apre ou bezwen rekonmans prosedir. Petet mon ti a profite pour mwan dir ek bann dimoun zisteman ki pe atann sa semen pour pasyant ankor en pti pe avek nou. Minis Dezinyen ti termin son vizit dan distrik Mont Fleuri, par deryer lekol segonder, kot i annan en nouvo parking ki'n ganny konstri. Kou sa bann proze i varye, e vi ki lamazorite pa ankor terminen, Minis Mondon pa pe kapab konfirmen konbyen zot pou koute. Me in dir ki lamazorite sa bann proze pe ganny finanse par Departman Gouvernman Lokal atraver larzan ki zot gannyen dan bidze toulezan. Gouvernman i met 30 milyon roupi a dispozisyon gouvernman lokal toulezan. Donk, tou sa bann proze ki nou, nou pe enplimante, i bann proze ki gouvernman i met larzan dan bidze pour nou enplimante. Me selman nou annan osi proze la a lavenir ki nou pe al fer, ki avek lasistans Indian Grant ki nou'n gannyen dan serten distrik. An zeneral, Minis Mondon in dir ki i satisfe avek mannyer travay pe ale, vi ki parmi 250 proze, 80 in fini konplete e 140 in fini konmanse. Sef Egzekitiv Lazans ki finans bann pti biznes, SBFA, Madanm Rosanda Alcindor, in ganny sispann dan son pos apartir ozordi. Se dan en kominike ki Minister Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik in fer sa lanons. Sa sispann i swiv en legzersis lodit ki pe ganny fer apre ki en kestyon irzan dan Lasanble Nasyonal ti ganny leve konsernan bann iregilarite dan sa lazans. PUC pe ofer piblik en servis pli desantralize. Sa i en legzersis kot zot zofisye i al dan en distrik tou le semenn pour rankontre manm piblik. Zot in dir ki sa i ava anmenn plis dyalog ant sa lakonpannyen ek son bann konsomater. Maria Payet Marie ek Tracy Servina i de zofisye PUC ki pe fer sa legzersis. Depi en pe letan, zot pe al dan sak distrik pour war piblik. Les Mamelles i fer 16yenm distrik ki zot vizite. Sheila Cupidon, en zabitan Les Mamelles, in vin kot sa de zofisye PUC pour rod en pe lenformasyon. Ti annan en problenm avek mon bill. Prezan mon'n vini, mon'n profite, vi ki zot in vin dan mon distrik, mon'n profite, mon'n vini, mon'n vin aranz mon bill. E ki mannyer ou'n vwar servis? Servis ti oke. Wi, wi. Kan mon ale anvil, ou al pey ou bill, servis i ase oke. Sa legzersis i fer tou le Vandredi, 9er ziska 3er. Ziska prezan, PUC in fini kouver bann distrik lo Praslin ek La Digue, dan Nor ek Santral Mahé, e la zot pe desann dan Les. Bi se pour fer zot fer en distrik tou le semenn. Zofisye responsab pour vwar bann konsern piblik e PUC, Maria Payet Marie, i dir ki sa legzersis i pran kont okenn kestyon, konplent ouswa sizesyon ki manm piblik i kapab anmennen. So, i annan bokou konplent. Parey ou konnen, of course, nou en service provider, so nou bezwen ekspekte konplent. Konplent, par egzanp, lo tarif, lo logmantasyon bill, lo problenm petet vezetasyon lo laliny, service line, par egzanp, delo, sewage, et cetera, e relokasyon poto elektrik e tou sa. E apard kestyon e konplent, i annan osi bann propozisyon, bann sizesyon ki manm piblik i vin avek. E nou osi profite osi pour demann zot zot komanter lo nou servis, ki vreman ankourazan, akoz malgre tou bann defo oubyen defayans ki PUC i annan, nou osi annan bokou bonbon keksoz ki nou pe vin avek e nou konsomater i vreman apresye. Apard met devan zot konsern, manm piblik i osi kapab fer zot laplikasyon pour delo ek elektrik. Sel keksoz ki sa bann zofisye pa fer, se resevwar peyman pour bill. PUC in dir ki zot fer swivi avek tou dimoun ki anmenn devan okenn konsern, kot zot met sa dimoun okouran lo kwa ki pe pase pandan ki zot pe travay lo son konsern. Sa legzersis i ekspekte fini an Oktob sa lannen, e PUC in dir ki baze lo ki mannyer sa legzersis i ale, zot kapab fer li ankor lannen prosenn. Pour bann dimoun ki vey byen sa ki zot manze e bwar, Seychelles Breweries in lans en nouvo kalite limonad ki i dir son zengredyen i natirel. Sa limonad anba brand Sepearl i a baz zannannan. Seychelles Breweries i dir sa i premye limonad ki Seybrew i prodwi ki pirman zi fri. Bann travayer Seybrew ti parmi bann premye dimoun pour teste sa nouvo prodwi zis apre son lansman. Sepearl Pineapple i dezyenm prodwi ki Seychelles Breweries i lanse sa lannen ki napa preski ditou kalori ladan. Premye ti en kalite Coca-Cola ki sa lakonpannyen i dir napa disik ladan. Li ti lanse an Avril sa lannen. E la, Sepearl Pineapple, li, i annan bokou mwens kalori ki sa nouvo Coca-Cola ki ti lanse pli boner sa letan, ki deza li menm son kantite kalori ladan i dapre dir bokou redwir. Direkter Seychelles Breweries ti la kot sa aktivite pour ofisyelman lans sa prodwi lo marse. Thank you for coming. I'm pleased with what we're trying to do around Sepearl and linking it to a healthy lifestyle. You've already seen our step towards consumer demand on Coke Zero, and this is a reduced calorie content product, and it's exactly the same with that. Msye Nick Cook i dir ki alor zot in met sa nouvo prodwi pour atir sirtou sa kantite dimoun ki konmela pe vey byen sa ki zot manze pour fer sir ki zot gard en ladyet balanse. The taste is a bit close to cocktail, but a lighter taste, less, konmsi son flavor i mwens. So, mon li very good innovation coming from Seybrew. Wi. Aparaman, kantite disik ki annan dan sak boutey Sepearl Pineapple in redwir. Dan son plas, zot servi en eleman dou ki natirel, ki zot dir i sorti dan en plant ki apel stevia. Sepearl Pineapple i kout menm pri avek lezot prodwi ki Seychelles Breweries i annan lo marse e i an vant dan bann landrwa labitid. Bann zanfan P2 dan lekol Leta ki ganny difikilte pour rekonnet let ek son son pour kapab lir en mo, in zwenn kot zot lekol dan en progranm spesyal ki Minister Ledikasyon in organize. Pour kapab ed sa bann zanfan, Minister Ledikasyon ti'n osi organiz en sesyon formasyon lantrennman 2 zour pour donn bagaz apropriye bann ansenyan ki pou travay avek sa bann zanfan. Sa progranm spesyal pour lektir ki sa bann zanfan pe partisip ladan pou ale pandan en peryod 2 semenn. Dan en laklas kot lekol primer Ile Perseverance Nord, Miss Lina Asba pe repas lo bann son ki sa bann zanfan i devret konnen. Dan son premye sesyon bomaten, Miss Asba ti pe ansenny Jolly Phonics, en progranm Angle ki ed en zanfan rekonnet let ek son pour kapab fer en mo. Pandan 2 semenn letan nou pe travay lo Jolly Phonics, si nou'n war pour dir zanfan i pe anmas byen sa Jolly Phonics, in anmas sa ki nou lobzektif ki nou ti'n prepare pour zot, nou bouz lo lot bann stratezi, bann five big skill ki bann zanfan i sipoze annan, parey konpreansyon, vocabulary, word decoding, nou pou bouz lo bann stratezi, varye sa bann stratezi pour benefis sa bann zanfan. Sa bann zanfan, zot form parti sa 353 lezot zanfan sorti dan lezot lekol primer lo Mahé, Praslin ek La Digue ki ganny difikilte pour rekonnet bann let ek son pour kapab lir en mo. Parey ou kapab fer manrmay lir en mo, apre i donn en seri desen, kot manrmay bezwen lir sa mo, tik sa desen, oubyen i kapab donn en fraz, lir fraz, tik sa desen, i donn en fraz kot i pou annan trwa mo dan en bracket, manrmay i kapab anserkle. Bann pti keksoz senp pour zot nivo, sirtou sa bann. OK, savedir nou pe dir dan sa 36 zanfan, zot pa ankor arive fer sa zot? Non, i annan manrmay ki kapab fer, sirtou mo avek desen, annan manrmay kapab fer. Me pour al lir sa fraz antye, zot pa pe kapab fer. Menm si ozordi i en zour vakans, Minister Ledikasyon in vwar li enportan pour fer zis sa group zanfan vin lekol, pour ki zot ansenyan a pli byen kapab donn zot latansyon apropriye dapre zot bezwen an liny avek lektir. Pour sa bann ansenyan, Minister Ledikasyon alor ti organiz en lantrennman 2 zour. Pour sa lantrennman, i bann keksoz ki nou ti deza konnen, nou deza aprann dan nou training konman bann teacher, me selman in refresh nou en bon pe, kekfwa letan nou ti dan laklas, dan lekol, nou anba ta presyon bann lezot travay ki nou tant pour nou bliye en pe bann diferan stratezi ki nou'n aprann. Sa course in ed nou pour nou remet sa bann stratezi, reaprann zot, re-refresh lo la, reaplik zot ankor dan nou laklas. Sekreter prensipal pour Minister Ledikasyon, Odile de Commarmond, i dir ki sa progranm in fer pour ed bann zanfan P2 kapab fer byen zot legzamen ki zot pou fer alafen lannen. Sa legzamen i enn ki enportan e i montre kwa ki sa bann zanfan in aprann depi lakres ziska P2. Baze lo rezilta lannen pase, lo P2, nou ti vwar pour dir i annan pa mal manrmay ki pa ti ankor ariv sa nivo kot zot sipoze arive. Nou'n baze lo sa, nou'n fer en analiz pour nou regarde. Nou ti anvi fer li dan P3, me selman dan P3, petet baze lo sa rezilta ki nou pou fer la, apre nou kapab adres sa bann manrmay dan P3. Me la nou'n anvi adres sa P2 pour nou regard diferans ant rezilta lafen sa lannen la, konpare avek sa bann lannen pase. I azoute ki lektir i lakle pour reisi dan lezot size. Par egzanp, rezilta matematik, lasyans sosyal, lasyans li menm, tousala i depan lo lektir e lekritir. Akoz si en manrmay pa pe konpran lenstriksyon, i pa pe kapab fer byen son legzamen. Pour ki sa formasyon e sa progranm an zeneral i vin en sikse, Lasosyasyon Endyen ek lakonpannyen Pile Our Group in osi zwe en rol fondamantal dan sa progranm atraver bann donasyon. Sa progranm spesyal pour lektir ki pe fer dan tou lekol Leta i ekspekte terminen le 5 Septanm e progre sa bann zanfan pou ganny evalye. Lannen prosenn, se bann zanfan dan laklas P1 ki annan difikilte avek lektir ki pou benefisye avek sa progranm. Mersi pour swiv sa bilten.